Tes. Ih, ih. Lancar ke? Kai ni, Doi? Semangat denga kam, semangat. Semangatlah. Sendah asa terang kita marjadi rumah tangga enda. Terang jam 3. Jam 9 hai. Jam 10 lah, jam 10. Perang kadi-kadi kita sendah, eh. Oh, kami perang kadi-kadi, eh. Asa terang larang ngadi-ngadi, sayang. Langsung kita. Eh, kau mau di aku seminggu si lewat. Seminggu si lewat kau ngoding. Ini budaya juga ya, betul, betul. Oh, baiklah. Oh, baik. Entah ku, kata juara, ubah persemangat muda-mudi. Oh, baiklah. Maju juara! Sekali lagi, maju juara! Iya. Semangat. Horas lintas. Horas! Ini macam. Baju Mekar ya, Kering, harus semangat. Baju Mekar ya, Kering, haruslah ya semangat. Oh, ya. Adi berjiwa muda, darahna Mekar denga kerina. Oh, ya, baik, Kak, ya, denga buka puasa. Besur denga ya, besur. Balik puasa, iya. Balik. Lah. Iya. Lah, jarang-jarang. Jarang, ya. Oh, iya. Iya, mejuah-juah ning orang mandu kerina kam. Anakku tamat dari pematang enda, selamat sejahtera ning kami man bandu. Selamat bertemu. Jenda nari terus lebe, sehat-sehat kita kerina, ndeher kerina rezeki, man bandu, si udah anak perana, si sekolah denga, panjang kerina sekolahndu. Amin, ya Allah. Si enggo biak nangkap jumpa jodohndu bagi aku. Ih. Mis jumpa. Amin. Kai nari di bandara mending nggo beli J. Apa? Si lebih-lebih dulu. Iya. Ih. Aulang. Udah rame lah di sini, Bang. Ku cari yang lain. Lokal kam nalang kau berdua, aku udah bosan. Aku pe nggo udah bosan dengan kam. Emang kan rame kan jenda. Pilihi. Kam cocok dalam itu jenda si tergedam ini ya. Kalau pindah, Pin. Boleh, enda iya sih. Iya, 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 itu dulu. Si Pancasila kan? Pancasila? Apa itu Pancasila, Loli? Kan, si baca, oh, iya, abang iya, abang iya. Oh. Iya, iya. Kau kan deh, Pancasila, satu. Baca ada teks. Aku deh. Woi. Latih nanti lah baca. Apa kita kira-kira? Kai mergana, kai mergana, Bang? Saragi, bahan dua. Adi Saragi. Lampe cocok, kenapa biasa kam? Siapa ini? Entah bantu saja, kam si dulu-dulu enda. Pudi dulu enda, Bang. Woi. Bukan. Kam kai mergana. Sembiring ia, mama miring ke lagi. Nindu dah kam ini macam sembiring dah. Ini macam, mana? Kedang, kedang ini asa kam. Asa kam pe. Emang cocok kira jodoh. Tangan di aku ini, ini, ini. Bukan, bukan. Kam gendut kali, Bang, gendut. Aku 1 meter 35. Kam 1 meter 20. Tapi aku langsing, langsing. Ih, ih, langsing. Lalu langsing ini. Pakai kayu, ah. Langsung. Wah, iya, iya. Langsung mok-mok. Iya, salam man bandu pe kam kerina orang tua kami si rumah denga. Mari nande bapa, i jenda waduh kami perkolong-kolongndu. Ica Bunga Tarigan ras Orkestra Putra Sembiring Pelawi. Kalau koi? Lah, kami dah dulu, ye. Orkestra Putra Muaina. Kam gantindo. Aku dah pernah jadi ketua almarhum. Mirip kena Wina. Kam meseri ras Julia Perez. Julia Perez dulu, Saragi. Lang, bukan ikan. Iya, kau nimpet. Ah, tapi mau nimpet. Di lomit-lomit ada. Lah, bagian anak bosa. Bukan lo. Isi gelar dulu, dulu, nai. Ica Burung Tarigan. Ah, tapi yang artinya ini. Hai. Ica, indung cacing. Ih, cantiknya. Labau. Ih, cacingan. Pe banci. Pe banci, banci. Pe banci. Lah, dari terakhir lah, lo sini, lo kok masalah ini. Ya, mama orang tua kami si rumah denga. Ate pelangkenang ikan pulu nasi jam balik kedua bendaran oge. Lau riah oge. I jenda waduh kami anakndu. Upin ras Ipin. Weh, weh. Kan ras duana mine. Upin ras Ipin andai lah kak bage yang ngerangan. Jadi gua. Tak apalah, tak apa, Ina. Ndai Upin Ipin Malaysia katanya. Enda? Upin Ipin versi Karo. Dari bahasa Karo ya, Mei? Uwe. Uwe, sekali kau bilang Ina Malaysia, adalah siap sekali. Lantai 4, tingkat kelima. Dananya dari mana, dana? Pas kejutku nari. Oh, iya, kene, Bi. Oh, tahu sih lo. Caleg, caleg. Caleg, iya. Caleg, ayo, aku juga, iya. Bapak, lantai 4 pagi mau campur enda. Teruh khusus ia guro-guro ron mengenda. Oh, teruh. Lantai 2. Perbapan Tahun Tinggi. Oh, ingan bage ka, eh? Uai. Lantai 3. Lantai 3. Pernanden zaman now. Si uga ia si zaman now, eh? Kata orang itu salon. Oh, lantai 4, Bang, lantai 4. Lantai 4? Khusus kita duana. Nini-nini, ja. Rumah. Nini-nini, merhana kulos. Karena kesahna darat. Ialah lantai 1. Oh, iya, iya. Karena kesahna darat. Erlip, erlip. Erlip biar ia nikahkan sama kayaknya. Oh, iya, iya. Kau? Kau. Aku rendah lebih. Rendah, iya. Rendah. Sekali lagi kita rubah. Masuk. bagian keyboard. Aku tetekan ke sayang boy beda. Ica, hidung saji. Uga nge muat ukurndu, maka tergoda nde tigan kena man bangku. La kutahan adina senyumindu. Kari gia sabahken julu, idayaken senna man bandu. Bage pe labo kuakap dalih. Kai pe indohndu man bangku, labo pernah kena kutogan. Sada ngenca kupindo man bandu, olanai min dekahsa kita erdemu. Telah kam man bangku nande tigan, adi sahun kin kam bangku. Bobok-bobok saja kena i rumah. Oh, aku si jadi makan. Telah kam man bangku bere Karo, adi sahun kin kam bangku. Goyang sontil saja kena i rumah. Oh, si cari. Kari gia sabahken julu, idayaken senna man bandu. Bage pe labo kuakap dalih. Kai pe pindohndu man bangku, labo pernah kena kutogan. Sada ngenca pindohku man bandu, olanai min dekahsa kita erdemu. Telah kam man bangku nande tigan, adi suruh kin kam bangku. Goyang dumang saja kena i rumah. Oh, aku si cari. Telah kam man bangku bere Karo, adi sahun kin kam bangku. Goyang itik saja kam segedang wari. Oh, aku si cari makan. Adi kita kumpoi dua sama banda hindu rumah. E pe de ngasup kam. Adi la kam ngasup, lis kam ulihken ku rumah mamia. Es. Ngisah tel. La bergeh-bergeh. Uga nindu, Bang, adi nggit aku poindu. Dua sama banda hindu rumah. Kai deh, Bang? Goyang itik sada. Goyang itik. Goyang dumang sada. Goyang dumang. Uga kin goyang itik ras goyang dumang e? Goyang itik si bagi bas TV-TV ya. Aku la pernah nonton goyang itik ras goyang dumang, Bang. Aku nonton Karma. Ketinggalan zaman. Aku lagi nonton dangdut. Dangdut e Anti Galau, sayang. Oh. Berarti adi nonton dangdut kita banci lanai galau. Lanai galau, sebab nasi arah. Nah, memang nonton kayak. Goyang cerita. Oh, cerita, baru indah. Tapi la pernah kunindu kini ya, Bang. La pernah kunindu. Nah. Mau tukang kalau ini, arone, goyang ini. WeChat. Instagram, bage-bage mencatatnya. Oh, oke. Kami koyo ini latih kami, Bang. Coba datang dong. Kasihlah contoh. Apa ini? Kata sih, kamu mengatakan tadi. Baik contoh, Bang. Baik, baik contoh. Halo, baik. Baik, Bang, baik. Praktek langsung, men, kau? Iyalah. Terus, siap? Siap, Bang. Tangan maju ke depan. Tangan maju ke depan. Mundur ke belakang. Mundur. Cuma ya lah, puri tak kai kira. Kai kita kira. Situ butuh, Umi. Pasti butuh. Ulihi. Ulihi. Maju ke depan tangan. Maju. Mundur ke belakang. Mundur. Goyang. Oh. Kuit, sayang, kuit, lah mana dia? Kuit, Bang. Adalah kuit, ada ngadi-ngadi tadi itu. Berarti enak goyang itik. Goyang itik. Ence goyang itik, ketahuan ku ban. Mulih aku dahin lah pagi-pagi. Entah je, belum gila bagaimana. Ada je bapa udah lu kan poin lah kau. Bapasang ada duda. Soalnya ada hari ini lah, iya. Iya, cari mama muda tuh, dari cari mama muda. Aku banan. Mama muda. Kasih contoh lah. Ah, mulih aku marjani pematang ena dari jam 4 pagi-pagi. Oh, mulih kau berkenang jalan jam 4. Jam 4 pagi-pagi. Aku rumah. Kau rumah mendem. Oh, iya. Kuketok ia pintu e. Aku si sada rumah. Kamu si sada rumah. Sada. Ah, kuketok ia pintu e. Tok, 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 tok. Oh, tok, tok pintu, pintu. Ah, aku tok, tok pintu. Belilah. Tok, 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 tok. Siapa ya? Saya Beb. Oh, Beb DKI. Bebek. Yang bagus lah, Bang. Lomok-lomok bebek. Ula bahasa Indonesia. Ih, kamu katakan bahasa Indonesia. Siapa anjing bahasa Indonesia? Angkat bilang kayak bebek, bebek sayang. Mana aku, bebek. Mana aku bebek. Oh, bahasa Karang lah, bahasa Karang. Tok, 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 tok. Tok, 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 tok. Adilah cita lagi enggak, Di? Enggak memang kak tanah nih, tok, tok, lalap. Asal tangan ini besar. Ulih ya, ulih. Tok, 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 tok. Ise. Aku teh. Ya udah dah. Jangan marah-marah lah, Bang. Lo kai pelatih mencari, kena bok-bok kasih lupa, besar mana kai? Namanya pun mimpi aku, Bang. Orang lagi mimpi-mimpi, tandai pengetok bila biru, ada lima kali ya berarti aku. Begilah mimpi motor biru. Rekaya dong topi, Bang. Lima kali kan totoki babi kuning, bukan bantu bagaimana? Bapak itu mainnya ke rumah. Sekarang entah di tuk-tukina. Iya lah, rekai ke rumah di Bengkila. Rekai. Ngontrol. Oh, ngontrol. Karena aku si sada rumah. Oh, entah gua-gua tadi permen kue itu ya, oke, oke. Entah biar kalian. Oh, mantap, Kang, oke, mantap. Lah, kami bilang si perkuahnya. Video call rusur. Ah. Tunggu, gak pintu, Bang. Bukan pintu, eh. Cekrek. Ih, cekrek. Sora pintu kami lah, Bang Ebi. Bagi gua kan sora pintu. Beru Tarigan enda rata-rata kena kisah kapui. Zabue resik-resik. Sora pintu mulai dia, gua sambutan pintu cek. Kik, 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 kik. Oke, sorana. Udah kamar buan. Aku ngenca bage, ulah tadi merawang aku tadi kan si Oke, aku. Lah, kau, tanda inang. Bukan pintu yang mispan saya. Buka pintu ya, Bang. Screen. Belakang, belakang, belakang. Oh, di belakang ya? Iya. Oke, dah. Ke bawah, saya, ke bawah. Oh my God. Oh my God. Kayak begini. Ya Allah, ini. Oke. Ya Allah. Merbanca ceda perempuan si Bundari. Nah, gara-gara goyang ini. Dah, tahu. Oh, berarti ada goyang ini. Goyang dumang buka, Bang? Ada goyang dumang yang naik, goyang ini ku pudi. Ku pudi. Goyang dumang yang ku lebe. Oh. Tapi harus lit pembantu sekalak lagi ya. Kai maka harus lit pembantu, adi ndai pe lang. Adi bukan pintu kamar, kamar nari harus. Oh, contohnya minta aku kamar nih. Oh, kamar. Oh. Membuka pintu. Membuka pintu. Membuka pintu. Cerah aku. Oh, kamar nari. Ini, ini. nari, aku pe bage darat nari.